han imo life nga nagbibinaktas ka ha kalsada, hoping and praying to God, "Lord, kunta may maagyan ako biskan piso la." Umabot ka ngani tubog duha part han imo life, legit, waray ka talaga kwarta. And so tonight, hano mga bugto, before kita mag-start han aton word, may-ada kita video nga kikitaon. Hala, waray hiya boses. Pero amin hiya, nagpiprito hiya. Dapat magkita kamo maupay kay may reflection kita niyan. Panpira na diya nga prito, mga bugto? Pantulo. Upat. Oh! Na-amaze kamo, ano? Umabot na ba kamo, mga bugto, han sugad iton iyo pagtinipid? Nakakuan na kamo, naka-try na, or guti na la, masusugad na? Ka-funny niya, hano, mga bugto. But when you really think about it, ka-amazing niya, hano, kay biskan usa la adto ka gurot nga baboy, imagine, lima an iya naprito nga sura, or lima an kabug-os an iya naluto nga sura. Pero you know what, hano, mga bugto? At some point in our lives, nagiging sugad gihap kita adto nga baboy. Iton nga guti na la, mauubos ka na, pero padayon ka la gihap nga gingagamit ni Lord. Iton nga puga-pugaan ka na han mga happenings nim life, pero naato nga napadayon ka la gihap. You see, there's still hope and power in those empty pockets and insufficient supply kapag ginhatag naton niya kan Lord. And tonight, we will be talking about a broken heart and empty hands. Our passage will be found in the book of 2 Kings, chapter 4, verses 1 to 7. Tada! Diri. Audio. Tadan! So, if you have your Bible with you, mga bugto, ano pang hinihintay niyo? Let's read. Balitaw, adi na iya. Now the wife of one of the sons of the prophets cried to Elisha, "Your servant, my husband, is dead, and you know that your servant feared the Lord. But the creditor has come to take my two children to be slaves." And Elisha said to her, "What shall I do for you? Tell me, what have you in the house?" And she said, "Your servant has nothing in the house except a jar of oil." Then he said, "Go outside, borrow vessels from all your neighbors, empty vessels and not too few. Then go in and shut the door behind yourselves and your sons, and pour into all these vessels. And when one is full, set it aside." So she went from him and shut the door behind herself and her sons, and as she poured, they brought the vessels to her. Then, when the vessels were full, she said to her son, "Bring me another vessels." And he said to her, "There is not another." Then the oil stopped flowing. She came and told the man of God, and he said, "Go, sell the oil and pay your debts, and you and your sons can live on the rest." Before we go through with our passage tonight, kilalanon ta anay, mga bugto, kon hin-o hi Elisha nga na-mention han aton passage. According han akon research, Elisha kuno means salvation of God, or God is salvation, rather. Hiya an successor of Elijah in the office of the prophet in Israel. Ibig sabihin, ano, mga bugto, hi Elisha, hiya an sumaliwan kan Elijah. Ngan maaram ba kamo, an initial call ni Elisha was instructive? Hi Prophet Elijah, hano, naagian niya hi Elisha nga nagpu-plow hin 12 yoke of oxen. So that time, hi Elisha, mga bugto, may celebration ha ira. Bagan sugad ito niya kay nag-iihaw hiya hin oxen. Tas kumadto hi Elijah, ngan ginhub-on niya an iya cloak, at the same time, ginbutang ito niya kan Elisha. And it is a sign kuno, mga bugto, that Elijah's responsibilities would fall on Elisha. Ibig sabihin, hi Elisha na an masaliwan kan Elijah. The latter, hi Elisha, hano, he was asked only to say goodbye to his family and followed Elijah. Here in the preceding chapters han aton passage, the Bible revealed to us that there are a lot of people in need whom Elisha had helped. Aw, hala, Kati. Hello, dear Lolo. Bagan makuri naman ini, ate. Anay, ha? Masakit na kasi nak mata. Ay, nakita. So, amo na daw, mga bugto. Di ba, hi Elisha, after hiya gintawag ni Elijah, naggora na hiya. Pagkatapos niya maggora, after hini nga aton passage, ano, mababasa ito naton an mga miracles nga ginhimo ni Elisha. Like, for example, an time nga na-meet niya an Shunammite woman. That time nga na-meet niya an Shunammite woman, hano, nag-spoke hiya, na nayakan niya, ha same day kuno next year, nayakan niya, "You will conceive a child." Ngan, you know what? After hito na iya pagyakan, may umabot an usa ka tuig or how many years, naburod talaga an Shunammite woman. Pero, hano, however, that Shunammite woman's son, he died, namatay hiya. Ngan after hito niya, hano, the Shunammite woman went to Elisha's house. Ngan didto hiya nagtinangis kan Elisha. Ngan the miracle happened because Elisha breathed the life of the son han Shunammite woman. Ngan nabuhi an Shunammite woman. Ngan after hito, damo pa naton mababasa nga mga miracles ni Elisha. Like, an miracles of deadly stew. Di ba? An iya gin... Oy, diri na nagbabasa Bible. Diri na agree. Balitaw, di ba may ano hiya ngadto an gin-okay niya. Ginwara niya an deadly nga poison, bagat something sugad hito, ha? Ha, diin man, ha sabaw. So, hano, we also learned how Elisha purified the deadly stew. Amo na din niya. And many more miracles showing to them his compassionate heart to help that the glory of God be revealed. In connection to our passage, mga bugto, for God kuno to send Elisha to help this widow was indicative of divine direction. So, ibig sabihin, yak na imo sapit. Oh, makakabulos na ko niyan na. Yak na imo sapit. May hihimuon hi Lord. Oh, very good, mga participative. So, let's go. Pakalin na kita naton passage. Nayakan didi, hano, "Now the wife of one of the sons of the prophets cried to Elisha, 'Your servant, my husband, is dead, and you know that your servant feared the Lord. But the creditor has come to take my two children to be his slave.'" In this passage, hano, mga bugto, it was revealed to us nga may-ada didi widow nga nagtitinangis kan Elisha kay namatayan hiya hin asawa. Not only that, nga may-ada liwat creditors, ibig sabihin, an iya pinagkakautangan, ngan kukuhaon iton hinira an iya duha nga anak. The prophet, hano, the widow's husband, he died very poor, leaving her with huge amount of debts she could not pay. Ngan nagwa-wonder kita yana, hano, nga bagat prophet man an asawa han widow, di ba? It is said in our passage, prophet hiya, pero kay ano may utang hiya, di ba? Oh, napakiana ito niyo. Waray, pero ako napakiana ko hiya. Nayakan didi ha Bible scholars, it is said kuno that perhaps those, I mean, Perhaps, ano, mga bugto, an husband hadto nga widow, he was one of the 7,000 prophets who did not bow down to Baal. So, ibig sabihin, ano, since waray hiya mag-bow down kan Baal, that time, hi Jezebel, nag-aalburuto hiya han kaurit kan Elijah. So, tungod han iya kaurit, gindamay na niya ngatanan. Ngan adto nga mga 7,000 prophets, she oppressed them all. So, ibig sabihin, naningabuhi adto nga mga 7,000 prophets nga pobre, at the same time persecuted, at the same time oppressed. Ngan, it was hard to make ends meet due to lack of resources. That's one of the reasons kuno nga akon nabasahan nga kun kay ano nangutang an husband or an prophet. Unfortunately, hano, mga bugto, he died, leaving his family in a terrible situation. It only means, mga bugto, nga biskan prophet ni Lord, waray takas ha kamatayon. Ngan, a widow's heart so broken for grieving her deceased husband and with empty hands to provide for her two sons. And now, she was left hopeless. Ngan, umabot ba liwat kamo, mga bugto, ha sugad hito nga sitwasyon? Have you ever been in a situation where everything seems hopeless? It's like there's no way out. Sige, hira hin-o didi an mga breadwinners han ira family or mga madinaugon nga tinapay han ira pamilya? Kinakaya niyo pa ba? Pagod at hirap na ba ang mga ate, kuya, at bunso natin diyan? Dali daw, I can totally relate to all of you. That's why, ano, mga bugto, through this passage, God has given us things to hope for when you're having a broken heart and empty hands. And this will lead us to our first point for tonight. Cry out and confess your worries to the Lord. Anay. Kuya Clark, thank you han PowerPoint. Kaupay PowerPoint ni Kuya Clark. So, nayakan didi, hano, with having so much pressure and responsibilities in life, the widow cried to Elisha. Now that her husband has died, she was left with debts, and her two sons will be taken away from her too. So, ibig sabihin, hano, tungod han ka-pressure, tungod han pagiging confused han widow, kun diri hiya maaram kun diin hiya maaro bulig, diri hiya maaram kun mag-aano hiya, she cried out to Elisha. Ngan maaram ba kamo, mga bugto, according to what I've read, nayakan hi Patterson and Ostel. However inhumane kuno this might seem, the creditor was within his rights. For Mosaic law allowed him to enslave the debtors and his children as far as the year of Jubilee in order to work off a debt. Ano ba an ibig sabihin ng year of Jubilee? An year of Jubilee kuno, mga bugto, it is a biblical event that occurs every 50 years. Again, it occurs every 50 years after seven cycles of 7-year Sabbath years. Kamo na la pag-compute. It is a time of celebration, rest, and liberation when the Israelites would free slaves, forgive debts, return lands to its original owners, and abstain from agricultural work. Ibig sabihin, ano, mga bugto, umabot ngani ini nga year of Jubilee, may freedom an mga Israelites nga adton mga slave, adto nga mga na-oppress dati. They will be having their freedom ngan magse-celebrate hira. Ugaring la, mga bugto, it only occurs every 50 years. So, pira na an imo edad yana? For example, hi Alain, 25 hiya yana. Aw, 24. Ma-birthday na hiya, magti-25 ka na. So, kun hi Alain, ano, may utang hiya ha Israel, 50 years pa ito hiya malulukat if ever kuhaon hiya han mga creditors. She will be 75 years by now. So, ano, sugad ito hiya kaiha, if my calculation is correct. Oh. And also, ano, according to my research, during this time talaga, mga bugto, the legal system of Israel won't allow women to declare bankruptcy. So, ibig sabihin, wala kayong mga karapatan. An mga kababaihan, waray hira mga karapatan that time to declare nga, "Pobre man la ako." To declare, "Waray ako igbarayad." Waray hira karapatan magsugad hito kasi The creditor, I mean, the debtor has the, I mean, oo, tama. The creditor has the right nga aruon an iya mga anak. Ngan, an siya ngadto hiya, the women of Israel won't allow her to declare bankruptcy. Rather, hano, mga bugto, she had to give her sons as indentured servants to her creditors as payment for the debt. So what do you mean by indentured? It means kuno to be forced to work by some contract. It started out as a word for a contract between masters and apprentices. So, ibig sabihin, ano, for example, ako may utang. Tapos, an akon pinagkakautangan, may-ada kami contract nga, sige, pag diri mo ngani ito hiya mabayaran, adi an imo igbabayad. So, bagat may sugad ito niya, amo iton gintatawag nga indentured. Ngan now, let's take a look han widow situation. But first, let us define what is widow. According ha Google, a widow kuno refers to a woman who has lost her spouse by death and has not remarried. So, ibig sabihin, an widow, na-refer hiya ha babayi nga balo nga waray na otro nag-asawa. In the Bible, hano, mga bugto, it often appears to the scriptures that widow carry the idea of women whose husband has died, who has also no one to provide for her and for her family. Thus, widows are often grouped with vulnerable members of the society, such as the fatherless, aliens, and the poor. So, ibig sabihin, an mga widows, fatherless, ngan mga poor, hira-hira iton mga gin-group han ha Israel. May society iton hira. Ngan it is also according to Deuteronomy chapter 14, verse 29. Ngan the Bible says, ano, widows are to be treated with honor and compassion. Again, widows are to be treated with honor and compassion and offered protection so that no one takes advantage of them. However, ano, mga bugto, makikita naton may contradiction nga nangyayari. Ha Bible, ginyayakan ngadto nga an widow dapat gintitreat hira with honor, compassion, ngan dapat gintatagan hira hin protection so that no one will takes advantage of them. However, hano, didi ha aton passage, makikita naton kon gaano gin-api an widow. Di ba? Ha part pa la nga nawarayan hiya asawa, it was broken heart, it was heartbreaking na. Pero diri la hiya dida nagtatapos. Ginkukuha pa han mga creditor an iya duha nga anak. Ngan, it is also the same with us, hano, mga bugto. It's like, kon diri ngani kita magtrabaho hin 8 to 10 hours, waray kita pangangaunon. Kon diri kita umeskwela ngan makapagtapos hin college, aton life waray hingangadtuan. Am I correct? Correct. Kon diri kita mag-aim for higher education such as masters, doctorate and such, we would be considered as someone with no life's direction. Di ba? Amo dito hiya? Ngan you see, mga bugto, hano, the world keeps getting demanding each time we consider to take a breath or pause. Umabsent ka la, tima ka, girl, diretso bawas imo sweldo. Kon diri ka mag-abot bulig ha imo family or relatives, waray ka na maupay nga kaburut-on. And with this truth, hano, mga bugto, it often leaves us devastated and heartbroken. And I pray that when life's decided to take away everything you hold dear, I hope you know that God is close to the brokenhearted. Again, in Psalms 34 verse 18, it says, "The Lord is close to the brokenhearted and saves the crushed in spirit." Kaya, mga bugto, when life seems to have a knack of making you cry each time waray na may nasasalin ha imo sahod, or when your life have put you in a situation that seems crushing and impossible to get through with, let us all cry out and confess our worries to the Lord, just like how this widow have done. Yakna imo sapit, broken-hearted ka ba? Don't worry, God is with you. So, what's next, hano, mga bugto, after crying out and confessing our worries to the Lord? So, ate, pagkatapos namon mag-cry out, pagkatapos namon i-confess an amon worries ngada kan Lord, what's next? So tara, let's find out. And Elisha said to her, hano, "What shall I do for you? Tell me, what have you in the house?" And she said, "Your servant has nothing in the house except a jar of oil." Then he said, "Go outside, borrow vessels from all your neighbors, empty vessels and not too few." May-ada kita didi, hano, mga bugto, two verses. Ngan let us divide this passage by pointing out its significance in the story. So, after the widow cried out to Elisha, hi Elisha nagpakiana hiya, "What shall I do for you? Tell me, what have you in the house?" Question, does it make sense to you nga nagpakiana hi Elisha ha widow? Di ba, maaram na hiya nga an widow namatay an asawa, waray-waray an widow, tas papakianhan la gihap niya, "Ano an may-ada ka ha iyo balay?" Ngan perhaps, ano, mga bugto, this is the same with us liwat yana. With our hearts left disappointed and broken, with confused minds and empty pockets, God is asking us tonight. What have you of value? I mean, what do you have of value? Ano ba an may-ada ka yana? What areas in your life, abilities, or gift do you have that God could use to help you in your situation? Again, what areas in your life, abilities, or gift that do you have that God could use to help you in your situation? May-ada ka pa ba nasasalin nga diri mo ma-imagine nga gagamiton pa ni Lord? Ngan these questions, hana, mga bugto, are intended for each one of us. And I know there is something in your life right now nga gagamiton ni Lord. Then the woman answered, and she said, "Your servant has nothing in the house except a jar of oil." So why oil? Nagpapakiana ba kamo? Kay ano asyiti? Kay ano asyiti hiya, mga bugto? According han akon nabasahan, diri la hiya simple nga asyiti la hiya. Kundi, ha iba nga translation, nayakan ngadto, it was an olive oil. So, nayakan didi, throughout history kuno and to the present day, olive oil has been considered the most excellent type of oil. Diri la hiya pipitsuging oil, hano. Indi, kuan, kundi excellent type of oil. Ngan olive oil played an important role in the material culture in the land of Israel and in the ancient Hebrew culture. Ngan olive fruits, hano, mga bugto, provided the rich and poor alike with oil for cooking, cosmetics, and medicines. And also, hano, mga bugto, an oil or an olive oil, it was also used to anoint prophets and kings. So, na-imagine na ba niyo? Napi-picture out na ba niyo kon kay ano oil? Ngan, ha Deuteronomy 7:13 liwat, mga bugto, nayakan ngadto, it was mentioned nga it was with grain, wine, and olive oil, the great product of the promised land. Ibig sabihin, adto nga tulo nga grain, wine, and olive oil, they are the great product of the promised land. Ngan, it's funny to think, hano, mga bugto, that the very thing that the widow hid is what God sees as a big opportunity to solve her problem. Notice how the widow told Elijah that she had nothing in the house except a jar of oil. Again, nayakan niya didi, except a jar of oil. Ngan, the widow's real problem, mga bugto, maaram ba kamo kon ano? It is not because waray hiya kwarta. It is not because waray hiya igbarayad ha iya mga creditors. But she lacks one thing. And it is faith. Ngan, the truth is, mga bugto, when we are bombarded with worries from this world, we oftentimes forgot that our faith could move mountains. And the little thing you have is the one thing that God asks from you. Your oil. Your faith. So, may asiti ka ba yana? Ngan, mga bugto, hano, your oil could be your faith that fuels you to keep hoping in God. Again, your oil could be your faith that fuels you to keep hoping in God. However, hano, mga bugto, when we are in our survival mode, we tend to hoard things up and refuse to give it, to use it, for the reason that we know how it feels to have nothing. Di ba, ungod iton hiya, kapag waray-warayan ka na. Kapag waray na talaga may nasasalin ha imo, makuri humatag. Di ba? Ngan, diri gad nga ginyayakan ko nga, it's valid. Diri hiya, mga bugto. But it's the fact nga kapag waray ka, kapag ada ka han pinaka-down moments han imo life, makuri talaga kasi biskan kapuga-pugaon, waray na talaga may nagawas. Di ba? Waray na ngan, naiintindihan naton an widow kun kay ano, at first, waray anay hiya magyakan. Nga nayakan anay hiya, "Your servant has nothing in the house." Di ba? Waray anay hiya makahinumdom nga, "Ay hala, may asyiti ngayan ako ngadto. Or may tuyo ngayan ako ngadto. Or may suka ngayan ako ngadto." Di ba, waray? Waray hiya magyakan. Nayakan anay hiya, "Your servant has nothing in the house except," again, "except a jar of oil." Ngan, mga bugto, may pakiana ako. But what if that precious thing you are hiding is what God will use to lead you to your breakthrough? Di ba, iton nga imo asyiti na imo gintitinago-tago yana. Iton nga 50 na imo gintitinago-tago yana. Iton nga pagiging strong mo, an imo gintitinago-tago yana is what God is asking from you tonight. What if lang, mga bugto? Diri naman ako pala desisyon. What if lang naman? Ngan, what's the one thing, hano, mga bugto? What's the one thing that God is asking you to stop holding and let it go so God can fill your emptiness? Again, what's the one thing that God is asking you to stop holding and let it go so God can fill your emptiness? Come on, may recitation kita yana. Bali daw, mga bugto. It was after, hano, the widow answered that she had an oil that Elisha told her to go outside, borrow vessels from all your neighbors, empty vessels and not too few. Ngan this lead us, hano, mga bugto, to our second point, that when you're having a broken heart and empty hands, you have to reach out for help. Yakna imo sapit, ayaw pagsoloha imo problema. Aadi la ako. Okay, nayaknan na niyo tanan. Ngan, maaram ba kamo, mga bugto? I hope nga ma-remember ini naton, hano, that when you are suffering, remember that you are part of the solution to your problem. And the people around you will be a great help in the process of your healing. Again, when you are suffering, remember that you are part of the solution to your problem. And the people around you will be a great help in the process of your healing. Ayaw pagyakna nga, "Pati kasi ako problema." Hala ka, girl. Diri, you are part of the solution to your problem. Again, i-claim ito hiya. Part ako han solution han akon problema. Di ba? Sugad ito hiya, mga bugto. Mindset ba? Mindset. Bali daw, mga bugto, hano, upon telling the widow to go outside and borrow empty vessels to her neighbors, Elisha made the widow to commit herself in faith. Hano? To commit herself in faith that will unlock God's provision. What if, mga bugto, ginuhulat ka la talaga ni Lord mag-commit? What if ginkuhulat ka la talaga ni Lord mag-commit han kan Lord calling ha imo? Kay dida ito hi Lord manmumuhat. At the same time, dida hi Lord igre-reveal an iya provision. Ngan nayakan hi Charles Spurgeon, "She did kuno what she was commanded to do. She did it in faith, and the result answered the end. God takes care to deliver his servants in ways that exercises their faith. He would not have them be little in faith, for faith is the wealth of the heavenly life." Again, faith is the wealth of the heavenly life. So, ibig sabihin, mga bugto, kun waray ka faith yana, hala, waray ka kayamanan ha langit. Waray ka na ngani kayamanan didi ha tuna, waray ka pa ha langit. So, come on, faith, faith, faith din. Ngan, in short, hano, mga bugto, don't be too shy to reach out for help. Ngan, usa ito hiya, hano, mga bugto, ha, biskan ha akon, kay need ko pa hiya ig-workout. Kasi, di ba, kapag aada ngani kita han times han aton life nga kada-down naton, bagat kami-messy an situation, iton nga kapag feeling mo, waray may mamati ha imo nga tawo, di ba? An ending hito is, pirmi mo gina-isolate an imo self. Magiging sad girl ka, magiging sad boy ka, kay tungod nga, hala, makaarawod kasi, pirmi-pirmi na la kasi sugad ini hiya. Bagat, ginuunahan dayon naton an mga tawo nga mag-conclude kun ano an ira igyayakan ha aton situation. Instead, hano, mga bugto, tonight, let us reach out for help. Ngan maaram ba kamo, mga bugto? The reason why nag-i-exist rather an church pati an cell group is because for us not to feel alone in this journey. Your pastor, ministry leader, and cell leaders has the capability in helping you come up with a solution to your problem. Your cell leader will be the first one of those few people nga maghahatag, nga mag-i-extend an iya hand in times of need. And it is really true to my cell leader. Ngan maaram ba kamo, mga bugto? Grabe, mga bugto, kauupay an my cell leader, kauupay an my cell group, kauupay an my pastor, kauupay han part ka han church kasi you know nga diri ka nag-uusahan. Ngan that's the very reason, ano, mga bugto, kun kay ano ginpapa-remind kita ni Lord nga no man is an island because waray pa may nakaka-survive nga nag-iinusahan la. That's why, mga bugto, kun tonight nafi-feel mo nga nalulumos ka na, reach out for help. Ngan, it is also said, ano, said ha Matthew 7:7 to 8, "Ask, and it will be given to you. And seek, and you will find. Knock, and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and the one who seeks find, and to the one who knocks it will be opened." Ngan this verse, mga bugto, Jesus assures us that if we ask, seek, and knock, our prayers will be answered. Ngan this encourages us, mga bugto, to persist in prayers that God, I mean, that knowing God hears and answers our prayers. Again, if we ask, seek, and knock, our prayers will be answered because God will meet them all. God will hear all of them. Ngan, let's proceed to our verse. Nanayakan? "Then go in and shut the door behind yourself and your sons, and pour into all these vessels. And when one is full, set it aside." So she went from him and shut the door behind herself and her sons. And as she poured, they brought the vessels to her. When the vessels were full, she said to her son, "Bring me another vessel." And he said to her, "There is not another." Then the oil stopped flowing. In our passage, ano, mga bugto? Sige daw, pamilinga daw niyo kun na-indicate ba didi kun pira ka bug-os an jar nga iya na-collect. May nakikita kamo nga da nga number except 4, 5, and 6? Di ba, waray? It doesn't reveal to us how many jars the woman collected. But, again, but the number of jars she collected would indicate the measure of her faith. Again, ha aton passage, ano, mga bugto, it doesn't reveal to us how many jars the woman collected. But the number of jars she collected would indicate the measure of her faith. Hence, God's provision of oil in this passage was only limited by the number of jars she gathered, and that reflects her faith. In fact, ano, mga bugto, we make our blessings little because our faith is little. Sala ba ni Lord nga nag-stop an oil? Di ba, diri? Kasi waray na ginsusudlan. That's the very reason kun kay ano nag-stop an oil, because waray na hiya susudlan. Ngan this lead us to our third point, that when you're having a broken heart and empty hands, never stop pouring. Again, when you're having a broken heart and empty hands, never stop pouring. And I realize, ano, mga bugto, the key to being filled is to start emptying and pouring out yourself until you see God's provision fill your life again. Again, the key to being filled is to start emptying and pouring out yourself until you see God's provision fill your life again. Kon diri ka pa ubos, kon diri ka pa sagad, ibig sabihin, diri pa ito puno ngada hi Lord. Diri pa ngada tapos hi Lord. That's why, mga bugto, never stop pouring. And this is the same with us, ano, mga bugto. Perhaps the very reason we can't see and trace God's presence in our lives is because there is no room left for God to stay in. Again, the very reason we can't see and trace God's presence in our lives is because there is no room left for God to stay in. The truth is, with everything that's happening around us, it's hard for us to make some space because in reality, ano, mga bugto, we are all bombarded with all the, ano daw la nakakaunon yana? Diin daw la ako makuha pambayad boarding house? Diin ba ako mag-a-apply trabaho? Aanhon ko ba pagbulig akon kabugtoan para makapagtapos hira pag-eskwela? Di ba? We are all bombarded with all those questions. That's why, makuri hiya, mga bugto, makuri hiya makag-penetrate hi Lord because we are all filled with our worries. That's why we are left with so much worries that filled our lives with fear and doubt that led us to question, "Lord, mag-aano na ba ako?" Ngan maaram ba kamo, mga bugto? We are never limited by God's provision. His grace and riches is enough and sufficient to sustain us. It is our faith that fails, not His promise. Again, it is our faith that fails, not His promise. Nayakan ngani, mga bugto, He gives beyond what we ask. Were there more empty vessels, there is enough in God to fill all of them. Kay kon damo la talaga an mga vessels, empty jars nga iya nakolekta, biskan pa ito bug-os nga barangay, kayang-kaya ito pun-on ni Lord. Di ba? Ngan, siguro diri ta gad liwat maja-judge an widow kay bangin an ira neighborhood bangin daw tikang didi ha San Pablo an iya kapitbahay adto pa ha Park and Go. So, di ba? Makuri talaga magbinaktas, makuri mag-reach out nga, "Uy, tagi daw ako dinhi an iyo jar," tapos only to find out nga an jar ngayan may mga sulod na. Di ba? Diri liwat hiya naton maja-judge. Pero ano, mga bugto, regardless kon ano an situation an widow, regardless kon ano an aton situation, we are never limited by God's provision. Because it is our faith that fails and not His promise. That's why, mga bugto, when you found yourself drained and in the verge of giving up, may you find God in your knees, that while worry starts to kick in again, never stop pouring yourself to God, because God will meet all your needs. Again, never stop pouring yourself to God, because God will meet all your needs. Ngan, let us be reminded with this fact, hano, mga bugto, na nayakan, "Then the oil stopped flowing." The very reason it stopped flowing is because there is no enough space to fill in. In other words, mga bugto, it is not because the lack of God's blessings, but the lack of space for God's work to happen. Kay di ba hi Lord, He loves to work ha mga empty nga mga butang. Kasi hi Lord, diri na niya mapupuno, diri na niya mapipenetrate an imo heart, an imo life, kon puno-punoan ka na han worries, kon puno-punoan ka na han doubts, kon puno-punoan ka na han happiness, han mga mag-upay nga butang. Kasi, when you're mayaman na, when you're ada na han part nga you're living the life nga nai-imagine mo, an imo life nga dream mo talaga, an mga butang nga ginbe-bless ka ni Lord, diri mo na hiya mare-recognize. It's hard for you to recognize And the same time, trace God's work because you know nga, may-ada naman kasi ako auto. Damo naman kasi an akon balay. Damo naman kasi an akon business. Di ba? Makuri na ig-identify an mga butang nga ginwo-work out ni Lord kasi you have all the big things of this world. Kun compare han mga bugto, han waray-warayan ka. Iton nga nagtitinangis ka yana, tapos maaram ka nga waray ka na kakaunon niyan, pero may ma-chat ha imo. Uy, may-ada ngay-an ako didi pagkaon. You know it was God, di ba? Maaram ka hi Lord adto kasi nag-pray ka la, kasi tumuod ka la kan Lord, ngan hi Lord an nanmuhat. Ngan it was those empty day, I mean, it was those small details nga hi Lord nakikita naton nga is really at work. Ngan mga bugto, ano, you know what? May nabasa ako ha usa nga libro ngan it's really sad kasi ungod talaga hiya. Nanayakan, sometimes God has to withhold something from us because of our inability to receive it. Again, sometimes God has to withhold something from us because of our inability to receive it. Ngan, kun napapakiana na niyo, Lord, pira na adto ka years? Lord, pira na ako ka beses nagtinangis, waray la gihap. Lord, pira pa ba nga luhod? Pira pa ba nga tangis? Pira pa ba nga devotion? Pira pa ba nga pagdagkot kandila? Pira pa ba, Lord, nga pagtangis, nga pagluhod an kailangan para la ma-receive? Pero when you really think about it, mga bugto, ano, diri man sala ni Lord. I mean, hi Lord, maaram kamo, God is so generous. God is so kind. God is so good. So, kung may mga butang ka nga giniinaro yana kan Lord, nga diri pa gina-answer ni Lord, please know nga diri iton rason or diri because God is selfish. Because God is never selfish. Hi Lord, never kita niya ginpagkaitan. Hi Lord, never kita niya ginkuhaan hin butang nga maaram hi Lord para ha imo. Kasi kung para kan Jessa, para kan Jessa. Di ba? Para kan Laila, para kan Laila. Para kan Kuya Aaron, para ito kan Kuya Aaron. Kasi tanan nga blessings ni Lord, may mga ngaran na ito ngadto. Ini hiya, diri man ini pwede nga, hala, para ngay-an adto kan Nicole. Tas nahingadto man ngay-an kan Joy. So, di ba, bagat, hala, hi Lord, diri ito hiya pwede. Diri ito niya pwede, Lord, nga magsasayop ka. Di ba? Hi Lord, diri hi Lord nagko-commit mistake. Ngan maaram kamo, hano, that's why it's sad. Kasasad niya because God has to withhold something from us because of our inability to receive it. Again, it doesn't matter how many times mo ito hiya ginprinay. It doesn't matter how many years mo ito hiya gintinangis. It doesn't matter how many times mo ito niya ginluhod kan Lord. If it's really not from, I mean, if it's really not time for God to work it, if it's really not time for God to give it, then He will not give it to you unless you are ready for what you are asking. Again, hi Lord, diri hiya maghahatag hin blessing. Hi Lord, diri hiya in maghahatag hin answered han imo mga prayers kon diri ka prepared enough to receive it. That's why, mga bugto, before you ask God, before you prayed about something to God, question anay an imo self. Ig-question an imo self, "Lord, am I prepared enough to receive your yes? Lord, am I prepared enough to receive your no? Lord, am I prepared enough to receive your wait? Or Lord, am I really prepared enough to receive what I've been praying for?" Ngan let's come to our last verse, mga bugto. She came and told the man of God, and he said, "Go, sell the oil and pay your debts, and you and your sons can live on the rest." And this will lead us to our last point for tonight. It says that when you're having a broken heart and empty hands, live up your faith. Again, live up your faith. After the oil stopped flowing, mga bugto, the widow then asked Elisha what's next. And perhaps, ano, mga bugto, same gihapon niya aton yana. "Lord, what's next after ko matangis ito? What's next after ko ma-confess nga amo ini an akon mga worries, amo ini an akon mga anxieties, amo ini an akon mga doubts? Ngan, Lord, what's next katapos ko mag-reach out han help? What's next, Lord, after ko ig-pour out an akon self? Do you think, mga bugto, that the miracle of God stopped the moment God answered our prayers? No. Di ba? Diri nag-stop an miracles ni Lord the moment He answered our prayers. Because the miracle will continue to happen as long as we live up our faith, as we continue to trust and hope in God. That if there are more broken hearts and empty hands, there is enough in God to heal each heart and fill every hand. Again, if there are more broken hearts and empty hands, there is enough in God to heal each heart and fill every hand. So tonight, hano, mga bugto, before we end, let me share the story of Lillian Trasher. Hi Lillian Trasher, mga bugto, she was an American Christian missionary to Asyut, Egypt, as well as the founder of the first orphanage in Egypt. She is famed as the Nile Mother of Egypt. Ha September 1941, may nangyari ngadto nga war. The war pressed across Europe and North Africa. Hi missionary Lillian Trasher, she was caring for an orphanage with 900 children and 80 widows. That time, mga bugto, during hadto nga war, they had run out of supplies, and their clothes were worn to rags. Sheets and towels were full of holes. Food had been stretched as far as it could go. The war had cut off donations from around the world. So imagine, mga bugto, hi Lillian Trasher, may-ada hiya 900 children, ngan 80 widows. That time, nagkamay-ada war, ngan tanan nga supplies nga gindo-donate ha ira, nag-stop. It was all cut off around the world. There was nothing left. Lillian then passed a note to the children and widows. Nayakan ngadto, "We have nothing. The need is very great indeed, but our God is greater." Nayakan, "The need is very great indeed, but our God is greater. Ask and it shall be given." They prayed through Monday, then Tuesday, ngan during this time, mga bugto, they were all fasting kasi waray na hira ginkakaon. On Wednesday, Lillian received a message. Sakto, Wednesday yana. The American ambassador, Alexander Kirk, wanted to see her in Cairo. When she arrived, the ambassador said, "A Red Cross ship headed for Greece was captured by the British. They were told to dump the supplies, but a soldier on board knew about your orphanage. He convinced the captain to send everything here instead. The supplies include 2,600 dresses, 1,900 sweaters, 1,009 pairs of pants, 3,800 blankets, 1,100 towels, and 700 kilograms of powdered milk, and 1,200 sacks of rice." Maaram kamo, mga bugto, by Saturday, di ba? Nag-fasting hira Monday, Tuesday, Wednesday. Pagka Saturday, maaram kamo kon ano nangyari? The ovens were busy, filling the air with the smell of fresh bread and warm rice. The widows and children ate until they were full, dressed in their new clothes. The war still raged, but in that place there was peace, because God had provided as always. Ngan, mga bugto, I request everyone to stand as we close this service. Let us close our eyes and meditate this this verse from the book of James, chapter 5, verses 13 to 15. It says, "Is anyone among you in trouble? Let them pray. Is anyone happy? Let them sing songs of praise. Is anyone among you sick? Let them call the elders of the church to pray over them and anoint them with oil in the name of the Lord. And the prayer offered in faith will make the sick person well. The Lord will raise them up. If they have sinned, they will be forgiven." Tonight, mga bugto, is the time to reflect. Perhaps, ano, the very reason why we don't have the life we always wanted to live for, or the job we desire, or the result we wanted to get is because we don't have the faith. The faith that is big enough to move mountains, and yet so humble to admit that even if we should keep the faith. And I may not know what you're struggling for tonight, but this I know is truth. It's the empty space that God is asking from us. It's not your best that He came for. It's the empty space that He wanted all along. So tonight, mga bugto, cry it all to the Lord. Confess to the Lord all your worries. Tell to God how much it worries you and that you need God to help you turn around the situation you are living in. Ask God for help, mga bugto. Pour out your all to Him, because the little bit of faith you have tonight, God will take it as a seed and multiply it. Keep the faith, mga bugto. Keep the faith. Keep the faith even with your heart broken and your hands empty. God will meet you where you are right now. Receive God's promise tonight. Receive God's grace tonight, for He who promised is faithful. Basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa'kin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa'kin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakila kang tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila kang tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. If your people, Lord God, will be humble enough, Lord, to repent for their sins at the same time, to acknowledge, Father God, that we have been fallen short, Lord God, han imo grace, Lord God. Lord, when they pray, you will answer their prayers. And Lord, right now, Father God, it is with the very same reason that we are here tonight, Lord, offering our empty hands, offering our heart broken, Lord. And this we pray, Father God, that with our hearts broken and with our hands empty, Lord, you will fill each of them. And Lord, we know, Father God, that this is not the end, Lord. You will fill every jars that we have, O God. You will multiply that very seed nga gintanom namon, Lord, and that your oil will never stop pouring, O God, because we know, Lord, that it is not because of lack of blessings, but rather, O God, it is because we lack of faith. And tonight, Lord God, the very thing that we are asking from you, O Lord, help us to have faith, O God. Give us faith, Lord, that could move mountains, O God, that when situation seems hard, O God, that when life seems draining us out, O Lord, help us, Father God, to draw near closer to you, Lord God. Help us, Father God, to press on with faith, Lord. Help us to press on, Lord, with perseverance, O God, knowing that all our needs, O God, all our prayers, O Lord, in your very perfect timing, O God, you will answer all of them. And so tonight, Lord God, we offer them all to you, Lord. We surrender everything to you, O God. We surrender our worries. We surrender our fears. We surrender, O God, our emptiness, Lord God. Because we know, Father God, that you will meet them all. In this we pray in Jesus' name. Amen. Sobra kaupay it aton word yana, no? So, it is an encouragement for all of us that the empty hands or the empty jars, or there is a purpose nga may-ada ito ginahatag hi Lord. They are not just being empty because of nothing, but it is being empty because it is meant to be filled with the love, with the presence of God. So let me encourage you this bugto with this word. Nayakan, "The Lord will guide you continually, giving you water when you are dry and restoring your strength. You will be like a well-watered garden, like an ever-flowing spring." Again, "You will be like a well-watered garden, like an ever-flowing spring." So, bugto, maybe you are questioning or maybe you are feeling empty right now, but bugto, let me tell you that the word na aton na-receive yana is a promise that God will fill that vessel or empty jar that you have in your life. So, bugto, this is the reason why we should give praise to the faithful God that we have. That He is the Lord of Lords and of King of Kings. He is the cup that never runs dry. And all generation and everything will be filled with love and with His presence. And Lord, this is the song of declaration that may our jars be empty, but we will never stop and we will never run dry, declaring your goodness, your faithfulness, because sa amon kinabuhi, Lord God, you are the Lord of Lords and you are the God of provided us what best for us. Lord, maybe we are feeling empty right now because we are filled with the things, Lord God, nga diri para ha amon. We are feeding ourselves with our own desires. So we ask you tonight, Lord God, that work within us, Lord God, that those empty jars, empty vessels, Lord God, may it be empty for your glory alone. Not with our own desires, Lord God, not with our own ways, but it must be empty and it will be empty for yours alone, only Jesus Christ. Lord, may you give us discernment, Lord God, to choose the things, Lord God, nga na-belong ha amon, to always, Lord God, look an mga butang, Lord God, nga gindi-desire mo para ha amon. Lord, may you continue to stretch us more and more and more, that we may develop that dependence, Lord God, pakada ha imo. Lord, continue to strengthen us, Lord God. May you fill every cup, Lord God, that we have in our life, Lord God, and make me filled with your presence each day of our life. Lord, we will not worry about tomorrow, whatever happens in our life, because we have a brighter future ahead of us, Lord God, because it is your promise, Lord God, that your plans for us will give us prosperous but not will harm us. Lord, may you bless the servant leaders, Lord God, ministry leaders, cell leaders, and cell member, Lord God, and church member of this church, Lord God. May you continue, Lord God, nga thousandfold of blessings, Lord God, nga may ngada ha ira kinabuhi, Lord God. May padayon kami, Lord. Mas maging marig-on pa kami, Lord God, as we journey towards eternity pakada imo, Lord. And tonight, Lord God, we humbly ask for the healing our pastor, Lord God, Pastor Simon, Lord. We extend, Lord God, prayers, Lord God, that it is by your power, it is by your might, Lord God, that our pastor will be healed, Lord God, from head to toe, Lord God. Thank you, Lord God, that you are the God, Lord God, who will conquer every disease, every illness, Lord God. There is, Lord God, there's nothing big from you, Lord God. And Lord, we believe, Lord God, and we will testify on how and good you are, Lord God, in our lives. Lord, may you continue to bless their family. Sugad liwat kan Ate Celine, Lord. May you provide every little thing that they need, Lord God. Every prayer, Lord God, we pray, Lord God, that they will be answered, Lord God, in your time. Lord, we pray, Lord God, whatever activities, Lord God, that we be held, Lord God, in this church, you will be the one who will glorify, Lord God. So, we ask you, Lord God, to be with us this week, whatever the things what we will do. Lord, we bless you, we glorify you, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen.